Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, zoo siab nej los koom nrog kuv daim peb ntawm peb zaj kwv huam nraug dab. Yog li ntawd hnub tom qab thaum lub hnub tawm plaws liab ploog tim npoo ntuj, Ntxawg txawm pib los mus tsev lawm ntag. Ntxawg los txog ntawm ib tug ntug dej uas yog ntawm ib daim teb nplej, ua cas muaj ib leej twg nyob puag tim plawv teb, tiv tsob ntoo ntsia ntsoov Ntxawg. Ntxawg los Ntxawg yeej tsis paub li thiab, ho tus ntawd mas yeej yog tig ntsia ntsoov Ntxawg xwb. Ntxawg los Ntxawg twb ywm, Ntxawg los Ntxawg tuab ntws, Ntxawg yeej tsis pom nws kiag li. Ntxawg los los ib me pliag na has, ua cas Ntxawg txawm hnov leej twg hu Ntxawg ntag: Tus phooj ywg, tus me phooj ywg. Ab, cas zoo li leej twg hu kuv ne? Los yog kuv sab ntsej ne? Kuv twb hnov zoo li muaj neeg hu kuv na. Tus phooj ywg, yog kuv hu koj, kuv nyob pem no. Thaum Ntxawg hnov kiag lub suab, Ntxawg tig kiag mus ntsia, ua cas yog ib tug tub hluas loj siab zoo nraug ntxiag, tseem siab tshaj Ntxawg lawm thiab, tab tom los ncaj qha los nram Ntxawg ntag. Ua, nws yog leej twg ne? Ua cas nws ho mus nyob puag pem ne? Ua cas kuv ntsia nws, kuv thiaj paub sub. Zoo nkaus li nws yog tus phooj ywg hnub ib kuv ntsib puag tom lub pob zeb loj loj sub ne. Koj twb los txog ntawm ko lawm los tus phooj ywg? Thaum nws hais kiag li no rau Ntxawg, ua rau Ntxawg yoob tag nrho, vim hais tias nws loj thiab siab heev li. Kuv los lawm mas. Es koj paub hais tias kuv mus dab tsi los no los? Cas koj ho nug li ko? Os, paub kawg. Kuv twb paub hais tias koj mus tham Maiv Xis los no ne, kuv thiaj nyob ntawm no tos koj, tus me phooj ywg. Ha, koj paub Maiv Xis thiab los? Os, kuv paub lawm lauj. Tus nag hmo ntawd kuv pom ntawd yog koj puas yog? Ua cas zoo nkaus li no no koj sub nag hmo ntawd, thiab kuv los txog ho tsis pom koj lawm mas. Es koj mus dab tsi lawm? Os, twb yog kuv mus plob sab lawm xwb, ces kuv pom koj tuaj tham Maiv Xis, kuv txaj txaj muag kuv thiaj tsis los nrog koj tham lawm xwb os phooj ywg. Os, los, li ntawd puas yog koj los mus tsev na? Yog koj los mus tsev no ces los wb mus ua ke. Ua, yog kawg los mas, kuv los mus tsev os. Kuv tos koj los es wb mus xwb, koj los lawm ces wb mus los mas. Yog li no, tus phooj ywg ntawm no cia li nrog Ntxawg los mus tsev ua ke ntag. Los mus ib ob peb ruam tom ntej xwb, ua cas nws cia li ya lawm ntag. Ya ya, Ntxawg los Ntxawg twb tsis paub li, ya ya twb yuav tsuab yuav tsuab Ntxawg li ntag. Ua cas Ntxawg los Ntxawg tsis pom tsis paub txog li. Ya ya ib me pliag, ua cas nws txawm nqis kiag mus taw lawm thiab ntag. Tus phooj ywg, tsis nco qab nug koj lawm es koj lub npe hu li cas? Os, hais kuv los? Kuv lub npe ua Looj no npawg. Yog li ntawd, ob tug txawm los ua ke, los mus dhau plaws daim teb los mus rau tom hav zoov lawm. Ob tug los los ua ke ib ntus kev, ces nkawd txawm cia li sib ncaim nyias mus nyias lawm, yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim rau Ntxawg li thiab ntag. Yog li ntawd Ntxawg thiaj los los, Ntxawg los txog hauv zos, qaib quaj ziab qees, kab noog los quaj ntsuag nrooj, ua rau kho siab zim xwb thiab ntag. Nyob rau hauv zos no los tej niam tej txiv tej ib co kuj mus teb tag, cov nyob los kuj yeej yog ho npua qhauv rauv taws ncho pa lug, rov tom txhua txhua lub tsev xwb. Ntxawm los txog ntua hauv tsev, Ntxawm los nyob pab mas li ntawd ib hnub tom qab xwb, ua cas Ntxawm cia li qaug txaj lawm ntag. Me tub, me tub, yog koj mob qhov twg os? Ua cas koj tsis sawv li os? Txiv, zoo nkaus li kuv ua qaug zog, kuv thiaj tsis sawv xwb os, thiab zoo nkaus li kuv nkees nkees cuag li kuv tsis xav ua ib yam dab tsi li os. Ab, ib ntus no koj sib mus tham hluas nkauj deb deb cuag li, koj puas ntsib tib yam dab tsi ua rau koj ceeb koj ntshai mas? Yog hais tias koj pheej nkees nkees li ko ces qhov qaug zog no kuv ntshai tsam koj poob plig lawm xwb. Cia kuv mam mus tom hlob Nom Khwb, mus hais kom hlob Nom Khwb pab saib ib tug xyab rau koj. Ua cas koj yuav zoo li ko li os me tub? Txhawj txhawj koj kawg nkaus li os. Thaum Ntxawm pw qaug txaj li no lawm, Ntxawm txiv nyuaj siab kawg nkaus li. Ntxawm txiv thiaj txiav txim siab mus hais kom tus txiv hlob pab saib ib tug xyab rau Ntxawm. Tus txiv hlob no los nws kuj nyob tsis deb thiab, nws lub tsev kuj nyob npuab kiag ntawm Ntxawm lawv lub xwb thiab. Yog li no, Ntxawm txiv thiaj li tau tuaj mus tuaj ntws tuaj mus. Lub tsev nyob ze ze xwb thiab, yog li ntawd Ntxawm txiv kuj mus ib nyuag pliag xwb ces kuj mus txog ntua lawm. Ntxawm txiv txawm nkag nplho mus rau hauv tsev. Ua, koj tuaj los txiv Paj Lwm? Kuv tuaj hlob, hlob, kuv tus tub cia li qaug txaj li lawm. Kuv tuaj thov koj pab saib ib tug yaig rau kuv tus tub os hlob. Tau kawg mas txiv Paj Lwm, yog me tub Ntxawg ntag los? Yog kawg mas hlob, xyov cas kuv tus tub es ib ntus no nws mus tham hluas nkauj deb deb cuag li. Nag hmo nws los txog, tag kis no ces nws cia li qaug txaj li lawm. Kuv txhawj txhawj kawg nkaus li os. Kuv thiaj tuaj thov koj ua hlob pab nrog kuv saib ib tug yaig seb nws puas kheev zog. Ua li kuv mam li pab saib na txiv Paj Lwm na. Yog li no, tus txiv hlob no nws txawm lees lus hais tias nws mam li pab saib Ntxawg, tiam sis xyov yuav nce ib thaj neeb ua los yog yuav tsawv qe los yog yuav saib xyab los yog nchuav qe. Qhov no tus yawg hlob no los nws kuj yeej tsis tau xav tau kiag thiab li, vim rau qhov Ntxawg tsis yog mob mob tau ob peb hnub ob peb hmo, ho yog mob ceev ceev xwb, cia li qaug txaj lawm xwb. Yog li no, tus txiv hlob no nws txawm txiav txim siab hais tias yog li cia lam saib xyab ua ntej seb puas pom dab tsi thiab puas paub hais tias yog tus sim neej dab tsi tso, yuav ua li cas ntxiv mam li ua. Yog li no tus txiv hlob txawm muab peb tus xyab coj los saib. Khuv sij, kuv saib los khuv sij, dab phem dab qus los kho tshwm sim os. Pheej khuv sij. Yog li no, tus txiv hlob no thiaj saib mus pom, ua cas yog nyob puag tom ib lub rawm, muaj ob lub pob zeb loj loj tag zog, nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg tshaws, ntuj teb tsaus nti pos huab niab xwb. Nyob deb deb tim no ntsia mus rau puag tim ob lub pob zeb, ua cas pom ib yam khoom dab tsi zoo nkaus li ib lub taub hau pob txha, thiaj li txheev tsuag tsuag saib mus ze kiag no ho, ua cas yog ib lub taub hau pob txha tiag. Ub, yog leej twg ne? Saib kiv ncig ze ntawm lub pob zeb mus rau puag tim taw roob, txawm pom ib qho dab tsi zoo nkaus li ib co pob txha thiab. Txheev tsuag tsuag mus ze kiag saib zoj, ub, yog ib co pob txha tiag. Yog leej twg ne? Paub tsis tau li. Thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob saib xyab, tig kiag mus rau pem pob zeb, ua cas pom ib leej twg zaum pem, zoo nkaus li nws chim chim tag zog, thiab zoo nkaus li nws tau plam ib yam dab tsi mus lawm, tsis nti tsis hais lus kiag li. Ob, txaus ntshai kawg nkaus li, xyov nws yog leej twg. Thiaj li rov qab txheev kiag mus saib lub taub hau dua. Lub taub hau pob txha no ua cas tsuas pom tib lub taub hau xwb, tsis pom ib qho pob txha nyob nrog li. Es yog pob txha mus dua twg lawm? Thiaj li saib kiag mus rau qab pob zeb, ua cas tus ntawd nws txawm sawv kiag mus lawm ntag, mus tib tug ceg ceg tawv, mus tib tug qeeb tsawv qeeb tsawv lawm ntag. Ub, xyov nws yog neeg los nws yog dab li lauj. Cua tuaj nplawm ntxiag, nplooj xyoob nplooj ntoo poob cuag tsi. Tus niag leej twg no cia li mus tom pawg pob txha lawm. Cov phooj ywg no thiab tshua, nej sim nrog kuv xav seb tus ntawm no nws mus dab tsi rau tom pawg pob txha, thiab pawg pob txha no nws puas yog ib tug txheeb tus ze rau ntawm tus no? Ua cas nws ho mus ntawm pawg pob txha lawm? Nej sim nrog kuv pab xav seb pawg pob txha ntawd nws yog leej twg, thiab tus txiv hlob thaum nws saib pom li no tag es nws yuav los hais lus thiab yuav los teb li cas rau ntxawg txiv. Cia kuv muab daim peb xaus li no. Cov phooj ywg no thiab tshua, peb mam sib ntsib dua daim plaub. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua cov phooj ywg txhua leej txhua tus.